This news is brought to you by Rainbow International School, नगरोटा बगवा। केंद्रीय मंत्री व हमीरपुर संसदीय क्षेत्र से सांसद अनुराग ठाकुर ने ऊना से इंदौर के लिए साप्ताहिक एक्सप्रेस ट्रेन को झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री ने कहा कि ऊना से नई रेल सेवा की शुरुआत हुई है। यह ट्रेन वृंदावन, आगरा और ग्वालियर से होते हुए इंदौर पहुंचेगी। श्रद्धालु वृंदावन के साथ महाकाल मंदिर, उज्जैन जाकर दर्शन कर पाएंगे। यह श्रद्धालुओं के लिए एक बड़ी सौगात है। उन्होंने कहा कि दौलतपुर रेलवे स्टेशन पर जल्द वॉशिंग लाइन भी स्थापित होगी, जिस पर करीब 40 करोड़ रुपए खर्च होंगे। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने हरिद्वार और इंदौर के लिए ट्रेन सेवा को मात्र 10 दिन में मंजूरी प्रदान की है। एक नई रेल सेवा की शुरुआत हुई है। ऊना से लेकर इंदौर तक की ये ट्रेन ऊना से जब चलेगी तो आगरा भी जाएगी, वृंदावन मथुरा भी जाएगी, ग्वालियर, महाकाल लोक और फिर जो हमारे उज्जैन में है और फिर इंदौर तक की ट्रेन जाएगी। एक बहुत बड़ी सुविधा, एक बहुत बड़ी सौगात नरेंद्र मोदी जी ने, माननीय प्रधानमंत्री जी ने और रेल मंत्री जी ने दी है। मैं इनका बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ। लंबे समय से हमारे क्षेत्र की मांग थी। जब मैंने मांग रखी हरिद्वार के लिए और महाकाल लोक और वृंदावन मथुरा के लिए, मात्र 10 दिनों के अंदर ये दोनों ट्रेनों की मंजूरी करना, ये अपने आप में दिखाता है मोदी जी का हिमाचल प्रेम। ये हमारी एक बड़ी उपलब्धि है। और इसके साथ साथ हमने दौलतपुर चौक के लिए एक वॉशिंग लाइन भी मंजूर करवा दी, जो करोड़ों रुपए, लगभग 40-43 करोड़ रुपया खर्च होगा। वॉशिंग की सुविधा होगी। उज्जवल हिमाचल के लिए ऊना से ब्यूरो रिपोर्ट। Spreading his different colors of glory in terms of holistic and value-based education among the students. Dr. J.R. Kashyap, Director, Rainbow Group of Schools, Delhi and Himachal, has a wide vision in terms of education. School organized many activities and competitions in terms of curricular and non-curricular areas for all-round development of students. School provides German language classes along with coaching of sports like cricket, gymnastics, table tennis, weightlifting, horse riding and many more. School has been accredited with Khelo India Residential Academy of Table Tennis and Weightlifting. HPCA has set up its cricket training center in school. School is providing all the facilities including sauna, ice bath, steam bath, jacuzzi, physiotherapy within the campus. Best results in grade 10 and 12. Many students have selected in different medical and engineering colleges. Also got placement in national and international level. School provides great platform for robotics through Atal Tinkering Lab. Awarded with International School Award 3 times and Microsoft Showcase School 2 times. Greatest achievement is to have him Anveshika and Sky Observatory. School is ready to provide training to each and every child of school to get ready to face difficulties of 21st century.